إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام، خصوصا إلى الشيخ عبد الوهاب الشعراني وعلى ما نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. Alhamdulillah, pada subuh ini kita bersama-sama berkumpul lagi, yaitu dengan salat subuh berjamaah, kemudian diteruskan kembali dengan mutalaah kitab ilmu-ilmu agama yang bermanfaat. Mudah-mudahan perkumpulan kita ini mendapatkan keridhaan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan dapat menyenangkan hati baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kita meneruskan kembali mutalaah kitab kita, yaitu halaman 9, yang judulnya yaitu Syaitan Bersama Orang yang Selalu Bergumul dengan yang Haram. Artinya, syaitan itu selalu bersama orang yang bergumul dengan yang haram itu, syaitan itu mendukung selalu kepada orang nang handak manggawi nang haram itu, syaitan selalu mendukung. Sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan nasihat kepada Sayyidina Ali, "يا علي، ما سافر أحد طالب الحرام ماشيا إلا كان الشيطان قرينه، ولا راكبا إلا كان رديفه، ولا جمع أحد مالا حراما إلا أكله الشيطان، ولا نسي أحد اسم الله تعالى عند الجماع إلا شاركه الشيطان في ولده، وذلك قوله تعالى: وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم." Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bernasihat lagi kepada Sayyidina Ali. Ujar Nabi, "Hai Ali, tidaklah seseorang yang pergi mencari sesuatu yang haram, melainkan syaitan akan menemaninya." Jadi, apabila kita itu turun daripada rumah, handak menggawi kejahatan atau menggawi nang haram, maka mulai muka rumah itu nah, syaitan itu sudah mendukung lawan kita. "Yuk, lakasi," jar syaitan. Nah, itu bila kita menggawi nang kada bagus, mulai muka rumah sudah. Misalnya handak menipu urang kah, handak bacicuntan kah, atau handak korupsi kah, apa segalanya, maka mulai muka rumah itu, jar Nabi, muka rumah kita tuh, syaitan tuh sudah mendukung banar lawan kita. Itu hanyar muka rumah kita tuh hanyar kaya itu sudah. Sebaliknya, apabila kita handak menggawi yang baik, seperti handak turun ke majelis ilmu, handak sembahyang berjamaah misalnya, ya kalo, pokoknya kebaikan-kebaikan, maka nang mendukung kita itu mulai muka rumah itu adalah malaikat. Jadi malaikat mendukung sudah lawan kita apabila nang kita kerjakan itu kebaikan, ya kah? Mulai muka rumah itu sudah didukung oleh malaikat. Kemudian lagi ujar Nabi kita, tidaklah seseorang yang pergi mencari sesuatu yang haram dengan menaiki kendaraan, melainkan setan akan membuntutinya, artinya mengikutinya. Kemudian kita tadi kan berniat mulai rumah handak menggawi nang jahat, handak mencari nang haram nih, barang ai handak menipu urang kah, handak korupsi kah, ya kah, handak macam-macam ai nang kada bagus nih. Maka di kendaraan itu setan umpat jua nya. Kita banar ai nang kada melihat. Umpat inya. Umpama kita bemobil, umpat inya. Umpama kita bakandaraan, umpat jua inya. Umpama kita bajalan, umpat jua setan tadi, jar Nabi. Umpat membuntuti urang tadi nang sudah ada niat handak menggawi nang jahat atau mencari pamakan nang haram tadi. Kena setan tu Pak RT ai nang memberi ide-idenya tu nah. Kaya ini, kaya ini jar setan ikam, bila urangnya lingah, hantup aja langsung. Nah, itu mulai di jalan tu sudah tu. Nah, nang membuntuti tu, cuma kita kada melihat banar ai. Ini Nabi nang memadahakan nah. Ya kah? Kemudian ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lagi, tidaklah seseorang yang mengumpul-ngumpulkan harta yang haram, melainkan setan akan bergabung dengannya. Nah, jadi bila urang itu katuju mengumpul harta-harta nang haram, maka setanlah akan bergabung dengan urang itu tadi. Tapi ujar guru jua pang lah, waktu belajar kitab nih, apabila usaha nang haram, jar sidin, lakas jua habis, guru ai. Kada beberkat jua. Nah, ya kah? Jaka ibarat bahasa Banjar, duitnya itu duit panas. Nah, jadi lakas jua habis. Timbul habisnya aja. Ya kah, menggawi nang haram dapat 100 juta, 100 juta tu setumat banar. Bisa kada sampai sebulan habis sudah. Lawan dipakainya kena ke mana-mana kah? Ya kalo, nang kada bagus jua. Nah, maka dari itu, ujar Nabi, tidaklah seseorang yang mengumpul-ngumpulkan harta haram, melainkan setan akan bergabung dengannya. Artinya, usahanya tadi lakas, apa, bila didapatakannya jua, lakas jua habis, panas duitnya. Kaya bahari ya kalo urang menimbak buntut kana saini, saini ja ya kalo, duitnya lakas jua habis sakalinya. Iih, kada sawat sabulan habis jua. Kemudian lagi, tidaklah seseorang yang mengumpul-ngumpulkan harta haram, melainkan setan akan bergabung dengannya dalam memperoleh keturunan. Nah, bagus jua nih ngini. Jadi apabila handak baulah anak, itu pambakal ai harus babacaan. Kena umpat jua setannya. Ya kah, umpat jua tuh. Sakurang-kurangnya guru lah, bismillah. Nah, itu barang tuh. Baulah anak nih kan, ya kalo. Jangan nang langsung nang serang. Nah, jangan itu kada. Iih, jadi harus ada babacaan jua tuh. Sakurang-kurangnya bismillah. Nah, sebelumnya nang itu nah. Mun handak nang panjang, kena lawan guru belajar ya kalo. Allahumma jannibna syaitan wa jannibi syaitan ma razaqtana. Nah, dasar dirajaknya bujur ya kalo. Nah, itu nang kaitu cara baulah anak tuh Nabi melajari nih, ya kah? Kemudian ujar Abah Guru Juhdi jua, apabila ketika inzal nang itu nah, waktu air sperma handak keluar tadi, Nah, dibaca pulang tadi tu, Pak RT ai. Waktu nang paksa disampaiakan ni lah hukum pang. Nang waktunya nyamanannya mulai daripada ujung rambut sampai ujung batis nang kana setrum tadi tuh. Nah, di situ kita di hati beucap, "Allahumma jannibna syaitan wa jannibi syaitan ma razaqtana." Insya Allah tuh kita diberi keturunan yang soleh dan solehah, insya Allah. Mudahan ingat, kaya itu kah beulah, Pak RT? Iya, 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 berarti bujur aja tuh sidin. Nah, ya kah? Jadi jar Nabi, waktu kita beulah anak pun jangan sampai lupa sekurang-kurangnya bismillah, ya kah? Jangan sampai kada bebismillah. Kemudian lagi, demikianlah yang dimaksud firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan bersekutu dengan mereka pada harta dan anak-anak, serta beri janjilah mereka. Nah, jadi iblis tu nya ketuju banar meiringi kita. Makanya kan diriwayatakan bahari ada kalo iblis nih nang lamak lawan iblis nang kurus betamu bedudua, ya kalo? Ya kah, betamu, Pak RT ai. Nang saikung ni kurus banar, nang saikung ni lamak. Jadi ujar nang iblis nang kurus ni, "Kenapa ikam ni nah," ujar nang lamak nih, "ikam ni kurus banar?" Jadi ujar nang iblis nang kurus ni, "Aku ni meumpati seorang laki-laki. Inya ning ini bilanya handak makan, babismillah. Lalu aku kada kawa jua umpat. Kena bila inya handak minum, babismillah pulang inya, kada kawa pulang aku umpat. Inya handak beulah anak, sakalinya babismillah jua, kada kawa jua umpat. Ya, inya handak masuk ka dalam rumah, sakalinya babismillah jua, kada kawa jua aku umpat. Oh, di situlah aku awakku kurus, kada kawa meumpati urang itu tadi karena inya selalu menyebut akan nama Allah Subhanahu wa Ta'ala." Nah, itu tuh. "Adapun ikam pang," jar nang kurus nih, "kanapa jadi pina lamak mungkal nang ini nah? Pina nyaman banar." "Oh, aku meumpati laki-laki nang mana laki-laki tadi selalu lupa kepada Allah, menyebut nama Allah." Nah, itu. "Inya makan kada babismillah, kawa aku umpat," jar iblis nang lamak tadi. "Inya minum kada babismillah, inya guring kada babismillah, inya baulah anak kada babismillah, lalu aku kawa umpat tarus. Maka di situlah aku balamak," ujar iblis nang lamak tadi, ya kah? Nah, maka dari itu syaitan itu selalu membuntuti lawan kita di waktu apa haja, membuntuti kita, apa, selalu menggiring dengan kita apabila kita lupa akan menyebut nama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan ai diingatakan, ya kalo lah. Nah. Kemudian lagi yang kelima, ya kah, kita terusakan lah. Allah tak menerima sedekah orang yang haram. Sebagaimana wasiat Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Sayyidina Ali, "Ya Aliyu, la yaqbalullahu ta'ala salatan bila wudu'in, wala sadaqatan minal harami." Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam berwasiat kepada Sayyidina Ali, "Hai Ali, Allah tidak akan menerima salat seseorang tanpa berwudu." Jadi biar kaya apa aja hebatnya sembahyang urang nang ini, tauhidnya, cagatnya bujur-bujur, mulai daripada takbir sampai salam ingat kepada Allah, kadada nang lupa, nang diitihinya kebaikan Allah. Di waktu inya bebacaan tadi ingat, ini bukan kefasihanku, tapi ini kebaikan Allah, ini ulahan Allah. Tapi urangnya kada baudu, tetap ai kada diterima, jar Nabi. Biar tasawufnya tingginya, apa, kelas tinggi, ikhlasnya luar biasa sembahyangnya, tapi kada baudu, jar Nabi, tetap kada diterima jua. Ya kah? Biar sembahyangnya bagus banar, nang kaya, pokoknya nang kaya Rasulullah tu pang bedirinya bujur, rukuknya bujur, iktidalnya bujur, bacaannya bujur, tapi kada baudu, tetap kada diterima jua. Jadi ujar Nabi, Allah tidak akan menerima salat seseorang tanpa baudu. Nah, jadi bila kada baudu, kada diterima. Nah, yang sama kai kisah semalam lah, kada usah dikisahakan lagi, nang ila. Nang kai, sidin jadi imam kada baudu, ya kalo. Nah, kada usah dikisahakan lagi, panjang pulang waktunya kena nang itu. Kemudian tarusannya lagi, dan tidak menerima pula sedekah daripada harta nang haram. Nah, jadi apabila sedekah itu berhasil, apa, hasilnya daripada sedekah yang haram, maka Allah kada menerima jua. Ya kah? Misal pang kaini ja lah. Misalnya nih, inya ini ada hasil daripada nang haram, baik itu korupsi kah, atau tapal sogok kah, atau menipu urang kah, atau sebagainya. Pokoknya hasilnya daripada nang haram. Kemudian ada duit 200 juta, tapi dari nang haram. Lalu ai inya bapikir, ijar inya, mun apa pikiran inya nih, mudahan seri. Arti seri itu lek. Lalu ai 200 juta tadi, 100 juta dipakainya hagan kebaikan, diwakapakannya ka langgar, ka masigit, ka majelis taklim, dibariakannya ka wadah anak yatim, nang 100 juta tadi. Imbah tu nang 100 juta hasil korupsi tadi, hasil nang haram tadi, dibawanya sagan kebaikan, apakah lek kah pahalanya ngitu? Tatap dihukumi kada lek, dosa tetap keduanya. Kenapa? Alasannya karena hasilnya daripada nang haram. Apabila hasilnya daripada nang haram, walaupun digunakan sagan kebaikan, tetap kada bapahala jua. Kalu ai bapikir kaya itu kena ya kalo lah, nyaman unda korupsi ja ya kalo. Kada kawa kaya itu. Ya kah? Nah, lain sebaliknya nang kaya ini nah. Inya ada beisi duit nang halal, hasil nang halal 200 juta. Lalu 100 juta tadi digunakannya sagan kebaikan, hagan ka masigit, hagan ka langgar, hagan ka majelis taklim, hagan anak yatim, hagan fakir miskin, 100 jutanya. Kemudian 100 jutanya digunakannya hagan kejahatan. Nah, maka nang itu jar guru lek kam tu, ya kah? Lek hasilnya. Nah, sebab apa, hasil nang disumbangakannya itu hasil daripada nang halal. Tapi rugi ja guru lah, mun pacangan lek jua kada ada bapahala jua ngarannya. Nah, jadi ujar Nabi tidak menerima pula sedekah daripada harta nang haram. Allah kada menerima. Nah, itu di antaranya lah. Kemudian lagi yang keenam, jaminan kebaikan terhadap seseorang makanan sesuatu nang halal. Mudahan aja kita diberi makanan nang halal lah. Ini jaminan Allah nah. Ya Aliyu, la yazalul mu'minu fi ziyadatin fi dinihi ma lam ya'kulil harama. Wa man faraqal ulama'u mata qalbuhu wa umiya ata'ata illahi ta'ala. Kemudian wasiat Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Sayyidina Ali lagi, "Hai Ali, seseorang mukmin akan terus bertambah meningkat agamanya selama ia tidak makan sesuatu nang haram." Nah, ini penting banar nih. Apabila kita handak batambah ilmu, handak batambah amal, rumusnya sebuting ja, makanan nang halal. Kalau makanan nang haram, biar nang kaya apa aja kada mau betambah ilmunya. Kalau makanan nang haram, biar nang kaya apa aja kada mau betambah amalnya. Nah, ini penting banar rumus daripada Rasulullah nih. Kita nih menyekolahkan anak misalnya ya kalo, sekolahannya nang paling bagus sudah, nang tingkatan aras, han, kada alang-alang lagi. Tetap anak kita tadi kada mau alimnya. Kada mau alim, kenapa? Karena hasilnya daripada nang haram. Biar nang kaya apa kada mau alim. Sama kita ya kalo, baamal nih. Unda ja baniat handak membaca surah Tabarak saban hari. Karena kan baca surah Tabarak tu bagus. Barang siapa jar Nabi membaca surah Tabarak setiap hari, bilanya setiap malam nih, bila malam kada tabaca, siang, maka urang itu dapat jaminan salamat di kubur. Nang kaya apa aja fitnah kubur pasti selamat jar Nabi. Nabi nang baucap. Kaya apa aja ujian di dalam kubur pasti selamat urang nang maamalakan surah Tabarak nih. Tapi makanannya nang haram kada kawa, kada kawa maamalakan. Pasti sudah sandat, paling ke seminggu kada kawa lagi sudah. Ya, ini pang mudah-mudahan ai kita lah diberi oleh Allah Ta'ala makanan nang halal, sekira ilmu kita itu bertambah, sekira amal kita itu kawa istiqomah. Nah, itu. Kemudian lagi jar Nabi, dan barang siapa yang menjauhi ulama, maka lambat laun hatinya akan mati dan matanya akan buta daripada taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini pentingnya kita ya kalo nang kaya kita nih membaca kitab Wasiatul Mustafa yang dikarang oleh Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani. Sidin kan urang nang dekat dengan Allah, ulama pulang, ulama besar nih. Mudah-mudahan barakat sidin, ya kah, membaca kitab sidin nih, mudah-mudahan kita dapat berkahnya jua. Nah, ini nang pentingnya nih, ya kah? Makanya itu pulang kada kawa jua kita kada duduk lawan ulama, kada belajar hidup. Hidup ini kada kawa kada belajar. Wajib belajar, apabila kada belajar pasti tasalah. Nah, itu tadi pang. Baurang baulah wadai gin ya kalo, harus tahu ilmunya, kada kawa nang langsung-langsung haja. Ya jua nang kaya urang-urang baulah agar-agar, kadada ilmunya. Tuhuk Abdurrahman ai maulah agar-agar 3 jam dah manjarang kada sing masakan jua. Napa lamah haja tarus ngini ja. Iih. Lalu hati nini asa muar banar sudah. Tuntung itu buang ai ka higa rumah. Higa rumah ni karing jua. Ditimbai ka higa lawang, sakali diitihi setengah jam, sakalinya baku. Bah, nah ya kalo lantaran kadada ilmunya. Kan itu baulah agar-agar aja tuh. Nah, jadi perlu banar kita ilmu agama. Bahkan di dalam kitab Zubad disebutakan, "Fakullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Disebutakan di dalam kitab Zubad, tiap-tiap orang yang beramal dengan tiada dasar ilmu, maka amalnya itu dibalikkan kepadanya, artinya ditolak. Nah, itu nang jadi kita belajar nih nah, supaya amal kita itu diterima, walaupun inya tadi pas sembahyangnya pas, nah, nang kaya urang nang bujur, tapi inya kada belajar, tetap kada diterima. Walaupun bujur banar badiri betulnya sembahyang, walaupun bujur rukuknya nang kaya urang belajar, tapi kada belajar, tetap kada diterima jua. Ya kalo, mardudatun la tuqbalu, jaka ibarat bahasa kita, amalnya tu dihamputakan Tuhan ka muhanya pulang. Nah, ini perlu jadi kita balajar, jangan sampai kada balajar. Maka itu ujar Abah Guru Sekumpul jua lah. Hingga takuya Abah Guru Sekumpul kita nih, ya kalo kada kawa ai han. Jar sidin jua, apabila di dalam sehari ini nah kada batambah ilmu, maka rugi banar kita. Rugi banar. Ya kah? Bila sehari ini di sini kada batambah ilmu, rugi banar. Walaupun harta kita batambah jar sidin. Ya kah, duit batambah, rumah batambah, mobil batambah, kendaraan batambah, harta batambah, tapi di dalam sehari ini nah kadada ilmu tambahan, rugi jar sidin tu urang itu. Nah, makanya dari itu kita seminggu sekali barang di sini ya kalo. Nah, seminggu sekali barang manambah-nambah ilmu. Kemudian yang terakhir, ya kah, yang ketujuh, cara Allah terhadap orang-orang yang tidak menjalankan hukum Al-Quran. Kemudian wasiat Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi, "Ya Aliyu, man qara'al Qur'ana walam yuhilla halaluhu walam yuharrim haramahu kana minal ladzi nabadhu kitaballahi wara'a zuhurihim." Kemudian wasiat Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi, "Hai Ali, barang siapa yang membaca Al-Quran namun tidak menghalalkan apa yang dihalalkan di dalamnya dan tidak mengharamkan apa yang diharamkan di dalamnya, maka ia tergolong sebagai orang-orang yang membuang kitab Allah ke belakang punggung mereka." Urang ni nang membaca Quran, tapi nang haram pamakannya, seakan-akan inya tadi maandak Quran tadi di belakang kaini nah. Ya kah? Kadada artinya, eh. Tetap aja mencari misalnya nang haram. Qurannya tuh, amun membaca Qurannya tuh kada salah, bagus. Pamakannya nih nang haram nih tuh nah. Tetap aja misalnya riba, tetap aja menipu urang, tetap aja korupsi dan segala macam, urang membaca ai Quran. Itu seakan-akan jar Nabi, Quran itu andaknya di belakang sini. Seakan-akan kadada artinya, padahal kan membaca Quran tuh bagus. Tapi inya mencari pemakan nang haram, itulah nang salahnya tuh. Nah, ya kah? Nah, di sini ada dikiasakan lah. Cuma nih bebinian jangan tersinggung lah, ya kalo. Guru ulun waktu belajar sidin. Nah, jadi ujar Nabi, "Hai Ali, barang siapa membaca Al-Quran namun tidak menghalalkan apa yang dihalalkan di dalamnya dan tidak mengharamkan apa yang diharamkan di dalamnya, maka ia tergolong sebagai orang-orang yang membuang kitab Allah ke belakang punggung mereka." Contoh, ini nih bebinian lah, mudahan mendangar nah. Contoh nang kaya urang, sampaiakan kah kada kah? Babini dua. Ya kalo lah. Nah, ulun betakun, poligami ngitu hukumnya halal kah haram kah? Yo, handak betakun dulu. Ayo guru. Halal kah haram kah poligami tuh? Hah? Halal. Nah, guru lah memadahi lah, lain ulun lah. Nah. Nah, apabila poligami itu halal, kepada bibinian hati-hati muntung, hati-hati bepandir. Umpama unda ja kada percaya lawan poligami itu. Nah, ya kalo? Kadada istilah urang nang poligami-poligami ngitu. Sedangkan Al-Quran mahalalakan poligami. Si bebinian tadi beucap, "Unda kada percaya lawan poligami." Hati-hati tuh, salah-salah bisa takaluar daripada Islam. Sebab inya nang halal tadi diharamakannya. Jelas kada? Nah, inya kaya inilah. Inya ujar guru ulun jua lah. Artinya sidin, tidak semua yang halal itu kita kawa menggawi, guru eh. Ya ada sesuatu tuh nang halal tapi kita kada kawa menggawi. Contohnya jar sidin, kita makan jaring. Makan jaring tuh halal kah haram, Pak Guru? Halal. Tapi banyak kah kada urang nang kada kawa menggawi? Unda koler aja makan jaring, bakamih bilang bau banar jar. Padahal halal, ya kah? Contoh lagi, nang kaya urang makan petai. Petai tadi halal kah haram? Halal. Tapi banyak kada urang nang kada bisa memakan. Unda koler makan petai, bau banar muntung ja, ya kalo? Nah, padahal kan jadi sesuatu nang halal itu belum tentu kita kawa menggawi. Jadi nang bagusnya bebinian nang kaya ini ja beucap, "Aku percaya dengan poligami, poligami itu halal di dalam Al-Quran, tapi aku belum kawa lagi maamalakan." Nah, kaya itu nang bujurnya bebinian ai, ya kalo? Aku belum kawa lagi maamalakan. Tapi lalakian jangan anu jua, ya kalo? Istilahnya tuh, jaka bahasa kita adil, ya kalo? Bujur-bujur adil. Kena anu, ujar Nabi jua, barang siapa bebini dua di akhirat, ini ada pulang ancamannya, Bu Guru lah. Bebini dua nih, tapi kada adil, ya ini singgang kena di akhirat nah. Ya kalo? Singgang bejalan nih, bilanya ada nang singgang kaya ini, iya tuh kena. Iya tuh ya kalo singgang. Nah, itu. Jadi perlu jua pulang. Iya kah? Nah, bila ada singgang tuh, itihi lah. Pembakal singgang kah kada kah? Bilanya kada singgang, rata aja berarti adil tuh sidin. Tapi bila singgang sidin tuh berarti nah kada adil tuh. Nah, ya kah? Nah, jadi hati-hatilah bebinian-bebinian nang mendangar di rumah-rumah nah. Jangan-jangan apa, teumpat-umpat kata-kata urang. Unda kada percaya lalu lawan poligami itu. Sedangkan Quran membolehakan. Nang bujurnya kaya ini, poligami itu halal, tapi aku jar bebinian balum kawa lagi maamal. Nah, itu nang bagus. Jadi nang laki jangan jua mangarasi bebini. Ya kah? Jar nang bini, aku yang ai masih kada kawa lagi maamalakan, kada usah dikarasi. Iya kah, aku belum kawa maamalakan, nah jangan dikarasi. Amunnya bagimitan, misalnya kaya pembakal, anu ujar nang bini, anu yang ai ja, tambahi lagi. Nah, iya situ. Iya, kada apa-apa. Asal adil aja pulang, munnya kada adil ya nang singgang tadi ya kalo. Wallahu alam, manggah dah nah, sadang aja sudah. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Nah, jadi minggu yang akan datang pulang tentang wasiat Nabi seputar wudu dan sembahyang. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaiton. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka rizqan thayyiba wa ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.